An et geet virun hei mam zweete Part vun Amiibo Festival. Ech soe mol villmools Merci, datt dir iwwerhaapt den zweete Part ugeklickt hutt. Da war den éischte jo net sou schlecht, deen huet mech net ze vill gelangweilt. Deet mer leed, wann ech heiansdo ze onmotivéiert vläicht geklongen, mee dat Spill mécht een awer bal depressiv, wann een Animal Crossing op engem aneren Niveau gewinnt ass, wou ee ka méi maachen. Et geet hei lass, d'Filmpräisser sinn. Um Schwanken, dat interesséiert eis awer Gott sei Dank net. Et geet virun hei. Mir nach 40 Minutten, elo gëtt Gas hei gemaach. D'Rosina mat sengem nächste Würfel. Dir gesitt uewen de Score, et gesäit zimmlech aus wéi wann hatt hei d'Gewënnerin schonn ass. Mee dat Spill ass onberechenbar, mir soe mol léiwer näischt. Voilà, et geet, et gëtt als Schouverkeefer och beim Schubert ausgenotzt. De Björn mécht virun. Wann der Virschléi hutt wéi déi nächst Parts solle besser ginn, ech lueden ëmmer déi zwee Stéck mat erop wëll ech jo alles mateneen eng Kéier uspillen souzesoen, dat anert gëtt Misär, géif kee Sënn erginn, ech ka jo leider net 15 Minutten aginn am Modus, dann sot mer Bescheed. Oh mir kréie Money well een aner fir dech séngt. Ah wisou net? De Moritz, deng Jackett, deet mer leed dass mat enger Jackett muss eng hallef Stonn laang ronderëm lafen, dann schéngt d'Sonn souzesoen. Mee egal, deen aarme Moritz, deen och an Animal Crossing New Leaf muss heiansdo am Reen do stoen den ganzen Dag. Oh ganz aarme Moritz, also du bass wierklech de Pechvull vum Part géif ech mol soen. Stees mat engem Fotoapparat do. Ah, an gëtt näischt. Ja, dann da kann ee mol erëm traureg sinn. Mam Carlotta dat wäert wahrscheinlech och ee vun de Charaktere sinn, déi wahrscheinlech vergiess ginn. Ausser Nintendo iwwerleet sech eng mat dem. D'Leit sech wierklech och bei Home Design opgereegt hunn. Wat ass dat do wann ech gelift? Ech hunn d'Spill gespillt um 3DS. An et ass wierklech den Animal Crossing fir mech perséinlech, deen ech am mannste gespillt hunn. Ech mengen, ech war ënner 20 Minutte war ech duerch mam Play-Modus an et ass keng Motivatioun fir virun ze spillen. Deen een oder anere vun iech huet en och vläit duerchgespillt. Wann eng Kéier een e wëll uspillen, ech kann iech d'roueg matginn. Et ass um Game Maker d'Méiglechkeet fir sech Spiller auszetauschen, mee dir hutt näischt verpasst. Na jo, awer an d'Schlepp gi mer eng Kéier kucken, wat leeft. D'Konkurrenz muss ee mer kucken. Woubäi wierklech d'Carlotta an de Björn, hir Fundgrupp ass Gold wäert par rapport zu Ofzakon, Neb a Schlepp, dem Tom Luke seng Sklaven. Mee déi kommen an engem aner Part och méi zum Diskussioun. Ah jo, d'Kirchblüten. Oh, mir man immer Money gemaach hei. Wann der wierklech Kriticken huet um éischte Part oder op deem heite lo, da sot mer wierklech Bescheed. Et ass e Spill, ech weess net wéi ech et soss soll maachen. Aner Let's Play hunn et nach net getraut sech unzespillen. Besser gesot, se spillen et just an da si se fäerdeg domadder. Ech kucken einfach all Amiibo eng Kéier erauszehuelen, da gesitt der se eng Kéier wéi se in-game ausgesinn. Dann hutt der 15 Euro gespuert, dat heescht souguer 15 mol 4 Euro, 60 Euro gespuert, plus dir hutt d'Spill net kaf wahrscheinlech, well der sou clever waart. Wann der mäi Let's Play gekuckt hutt, hutt der alles richteg gemaach. Sou, du hëls mol déi Kaart mat den 3 Felder, jo, wann ech gelift. Tada! Dir wësst elo wat geschitt, et geet 3 Felder no vir, sensationell. An eng Flünder. 800 Sternis wäert. A lo geet lass. Bësse Spannung dës Kéier. Et gëtt nämlech en Anglerwettbewerb. Lo huet hatt sech jo scho virgeangelt souzesoen. An hei kënnt dee coolen Otter, de Bartolo. Bonjour, d'Oueren opgemaach. Et ass en Angelturnéier dat elo lass geet. Et ass egal wat der fëscht, et muss just een gudden säftege sinn. Hien, wéi gesot, Insider vun Animal Crossing Leaf, hie frësst der jo alles wech. Kloertext fir hien, dee mam grousste Fëschfang, dee gewënnt dat hei. Knack knack knack. Voilà, elo gesitt der alt nach déi Opdeelung hei vun engem Angelturnier. Dir hutt 3 verschidde Felder, déi normal Angel, d'Sëlwerangel an d'Goldangel, wéi se am Spill selwer jo och Sënn mécht. Sou, d'Carlotta würfelt ëm däi Liewen. Voilà, kuck mal, wou géif et higoen? Maja, mir si fair mat der. Mir huelen déi bescht Méiglechkeet eraus, déi et gëtt. An dat mat enger Goldangel fänkt een en Kaiserschnapper. 95 Zentimeter, guer net sou schlecht. Ech weess nach, wann ech an New Leaf beim Angelturnéier matgemaach hunn, do sinn ech op d'Insel gaang oder esou fir déi éischt Kéier an ech hu mer en Hai gefongen, war d'Thema vum Dësch. Voilà, du hues d'Silberangel erwëscht, Björn, an du fänks e Masulachs, 66 Zentimeter, du hues also keng Chance méi op de Gewënn. De Moritz ass drun. Gëtt eng 2. Gëtt och d'Sëlwerangel fir dech. Oh, dat do ass een Regenbogen, eng Regenbogenforelle, 62 Zentimeter. Oh, net schlecht, net schlecht. Dat ass bal de Maximum, deen s mat enger Silberangel kanns eraushuelen. Sou, kann d'Carlotta nach e Comeback hei maachen? Et würfelt eng 5. Lo si mer gespaant, wou lande mer? Spannung pur, dir mierkt et, et gëtt och eng Sëlwerangel. A wat fänkt et? Ja. Begeeschterung hält scho Grenzen, eng Kliische, 54 Zentimeter. An déi grouss Siegerehrung lo. Ech gi mol soen, mat enger drëtter Plaz huet d'Kliische vu 54 vum Carlotta gemaach. Gléckwonsch dozou. De Moritz kënnt op déi zweet Plaz. De Pechvull kann sech awer nach eng Kéier eropschaffen. 62 Zentimeter, wierklech mat enger Silberangel net schlecht gewiescht. D'hätt jo bal nach et gepackt. Sou, éischt Plaz mat 95 Zentimeter Kaiserschnapper. D'Rosina, do kënne mer scho bal vill gratuléieren. Ech mengen, dat huet elo säi säi Match gemaach hei, wëll de Part huet just 15 Minutte gedauert. An Trouschtpräis geet un de Björn. Wann en ze vill schléift an Animal Crossing Leaf, da kënnt et op de Podium. Well elo gesitt der wat geschitt, déi Positioun huet scho grousse Wäert hei. Gléckspunkte gi verdeelt nämlech, an dat hunn net ohne 15, 20, 10, 5. Voilà, Bartolo geet heem, e frësst nach déi 4 Fëscher an da geet lass. Geet virun, déi lescht 8 Minutten trennen hei un. Mir kucken eng Kéier den Zwëschestand wierklech hei, an et ass eng Woch ëm. Ja, merci fir drun erënneren. Rübenpreise, mir boykottéieren déi nach ëmmer, mir bleiwen dobäi. Wann Dir awer gär hätt, ech soll nächste Mount eng Kéier Rübenpreise kafen, mat enger spezieller Reegel, da sot mer Bescheed, wierklech à la ech verkafe se direkt den Ufank oder ech verkafe se leschten Dag, musst Der mer Bescheed soen. Ech maachen et sou, wéi Dir gär hätt. Jo, mir wësse, 60 Joer laang hues du de Wee scho bis heihinner 91 Dénger. Mir verka mir wëllen nix, Dir gesitt elo nix, kein Bedarf, kéier erëm heem. Sigrid, Jo, mir hu keng Loscht op dech. Jo, bis dann. Wahrscheinlech gesi mer eis net méi an dësem Let's Play Part. Well du kënns an all Part zeréck. An et gëtt hei spannend, oder och net. Also déi éischt Plaz misst hatt scho bal duerch hunn hei. D'Rosina, Bergwanderung häls de op, du verléiers der puer, mee wann ee wierklech kuckt, et gëtt am Fong just nach spannend ëm déi zweet Plaz, ausser et kënnt elo wierklech nach en Showdown zum Schluss. Mir si gespaant, et si jo nach 7 Minutten. Ee fält no vir. Jo, dat ginn och puer Gléckspunkte, mee ech gleewen, oh, Reife Früchte vum Bam geschüttelt, dat gëtt e gudde Saft. Jo, wéi gesot, also d'Spill, et ass, gëtt esou de Geck mat dem gemaach, mee et sinn Usätz erëm vun Nintendo, déi extrem gutt sinn, sou wann s déi kleng Geschichten do erziels kriss. Mee dann, wann ech lief, Nintendo, maach eppes doraus, amplaz dat do, jo, dat Seebarsch gefangen, 200 Sternis, mir wëssen, deen Troll. Ech weess net ob der d'Biller kennt, esou ee Fësch an 1000 Seebarche ronderëm. Nujee, esou geet mer och hei wann ech Let's Playen. D'Potenzial wär erëm do gewiescht en anstänneg Animal Crossing fir d'Wii U erauszebréngen. Se hunn halt eppes Neies probéiert erauszebréngen, Amiibos ze notzen, wou ech natierlech als Amiibo Collector zefridde sinn. Mario Party anstänneg erëm bëssen ze maachen, ouni Spiller natierlech, wat och en Hoken ass, mee ëmmerhin, du sëtz zu 4, 5 an engem Won, come on, dat ass eng kleng Sensatioun fir e Spill wat awer net déck ass. Ech versti wann d'Leit dat hei net duerchkucken, ech maachen et och fir mech just fir ze motivéieren fir eppes op Youtube ze stellen, dat ech iwwerhaapt spillen. Ja, Twin-Preisberry, déi sinn eis Schnuppe. Oh, an dat ass den Doppelwürfeltag. Da erklären ech kuerz, wat dat ass. Den 11. oder 22. huet der wierklech ëmmer d'Méiglechkeet, der kritt zwéi Würfelen. A wann der souguer nach déi gläich Zuel hei kritt wéi den Barry dat seet, soen ech scho bal Daryl, Gott oh Gott, dann kritt der nach eng Kéier Gléckspunkte. Kucke mer mol, ob mer et hikréien. D'Rosina hat et net hikrut, kritt awer nach e puer Glückspunkte. Da gi mer nach eng Kéier do. Voilà, mir sinn probéieren neutral ze bleiwen, mee wa mer awer d'Méiglechkeet hunn, op gutt Felder ze kommen. Voilà, d'Hoer ginn eng Kéier gemaach, Rosina. De Björn ass drun. An de kritt hin. Ein Pasch gëtt dat genannt op Däitsch. Huet ze vill verdingt. Voilà, mir man dat do, dat ass jo dat Feld kritt Glückspunkte, e kritt Money. Ah, hei. An der Nahrungsmittelfabrik gouf en zum Klaver ernannt. No, huet sech nach eng Kéier gelount. Hie kämpft wierklech elo ëm déi zweete Plaz hei. Et si just nach 4 Minutten. Kuck mol wat de Moritz hikritt. Ah, schued, en huet et net hikrut. Et wär elo wichteg gewiescht fir sech hei seng Plaz op déi zweet Plaz ze maachen. Uh, e kritt nach eng Kéier zréck hei, e kritt den zweeten Stempel. Dat ass wierklech déi Stempelen, et ginn der 4 op der Map wéi der gesitt an déi maache wierklech eppes aus. Mir kréien d'hei natierlech net hin se all ze kréien. Jo, Tag des Zehnten steet elo do kuerz dervir, den 30 Abrëll. Ech hoffen dir maacht mat. Hien huet, de Maurice huet och matgemaach an e gëtt richteg derfir belount. Ech hoffen an TL gëtt eng Kéier e bëssen zesummen Animal Crossing dofir gespillt. Carlotta nach eng Kéier, weis was de kanns. Ah, kéint och besser sinn. Ëmmerhin, du kriss däi Stempel och nach. Ganz wichteg elo, zemools fir am Rennen ze bleiwen ëm déi zweet Plaz. Bësse Spannung muss mer jo hei iergendwéi nach opspillen. Äh, Malvus Grill och net fonnt, Carlotta. Do war ech och zefridden an Animal Crossing Leafy Stift fonnt hunn. Sou, elo kënnt den Troll vun Animal Crossing Amiibo Festival. Ach, d'Zäit ass gläich ëm. Wëlls de 10 Minutten drop klaken? Nee, wëlle mer net, well soss gi mer ni fäerdeg. Voilà, muer ass se fäerdeg, dat heescht genéiss elo leschte Part hei. An d'Sigrid is zu Besuch. Wat wëlls du da elo? Ech hat dach gesot mir boykottéieren et. Da kënnt dat awer erëm an de Let's Play eran. Onméiglech dat Spill, also ech hoffen ech behale meng Nerven an den aner Parts. Ech kucke mer och vir ze huelen eemol pro Mount mech dohinner ze setzen. eng hallef Stonn mech ze packen et duerchzespillen. Ja. De Björn eng Kéier 4 Felder, wou gees de hin? Bon, mir maachen dës Kéier negativ, fir mer dat vun dem Feld ewech kommen. Ah, bass ageschlof. Hien huet wierklech Schlofproblemer. E schléift ufanks vum Spillchen an New Leaf a lo schléift op der Parkbänk. Am Park vun der Stad schléift en. Hë Moritz, deet mer wierklech leed fir dech Moritz, dass de eng Jackett ugedo hues fir näischt. An du muss op d'Feld kommen. Ja, dat heescht du bass dee Glécklechen, du kanns eng Kéier Rübe verklappen elo leschten Dag. 30 Stéck, dat kéint ech nach eng Kéier zréckbréngen. Ähm, bon, mir pokeren dann eng Kéier, awer du waarts bis nächst Kéier. Carlotta, allez hop, gëff däi Bescht. Hatt kritt och nach eng Kéier d'Méiglechkeet. Ah, et kritt der just 10, do gesitt der d'Fairness. Deen éischten, deen vir ass, dee kritt der 30, aner kritt der 10. A wahrscheinlech nach 10, 10. Du verkeefs se och nach net. Mir kucke lo wat den leschten Dag hei den 13. Abrëll leeft, Mëttwochs. Hu mer bal bis an d'Halschent gepackt. Jo, et ass leschten Dag, et ass fies. Mir haten esou vill Spaass. Mir haten och Spaass mat dir, Barry. Du hues dech gutt als Spielleader hei opgespillt. Ob mich wohl ein Stück Schokotorte wieder aufmuntert? Bestëmmt, Barry. Ah. Lo wësst der wisou ech de Rübelmarkt evitéiere wollt. De gréissten Troll, dat heescht fir de Moritz a fir d'Carlotta, et ass alles fir näischt gewiescht, déi Glécksfelder virdrun, se kënnen näischt domat ufänken. Verfaulen d'Rüben alt. Bon, mir notzen d'Kaart hei nach fir dech, du hues jo souwisou, denken ech, gewonn. Tada, 4 Felder no vir, wien hätt geduecht. Maache mer et fair. Betrug a sou gëtt souwisou wahrscheinlech an de Kommentarer geschriwwen. Feng Shui, Abendkurs, jo, kritt en eng Kéier 3 Museksnouten, Glückspunkte heeschen si op Däitsch, ech se Museknouten. Björn gewonn eng Kéier alles, e kritt 3. Just kee gudden Dag. Fotomodell ass en hei. Jo, dat war en deieren Schnappschuss. De Moritz nach eng Kéier. Frühlingsmarkt, wow. Wéi gesot, potenziell gutt Ideeën. Häss dat do mol an Animal Crossing New Leaf och bruecht, ech wär begeeschtert gewiescht. Mee du bréngs an engem Amiibo Festival eraus wat fir ze kräischen ass. Sou, de leschte Würfel. Dir kënnt natierlech mat drüben näischt ufänken, dir zwee. Deet mer wierklech leed. Am Fong wollt ech boykottéieren, mee do hat d'Sigrid eppes dogéint. Voilà, der Cesar mécht och nach eng Kéier säin Déngens hei mat. An 't ass Schluss, de Schlusspaf ass ertönt. Stopp, d'Spill ass aus. Kommt heihinner. Ja, ween hat da wuel déi meescht Glückspunkte? Also ginn d'Sternis eben nach, déi sinn och wichteg, déi gi lo nach ëmgewandelt a Glückspunkte. 1000 Sternis, ee Glückspunkt. Dat mécht och net vill Wäert hei, mee mir gesinn. Voilà. Mir klicken eng Kéier virun, fir d'Statistike ze gesinn. Sou, da erkläre mer se. D'éischt Plaz geet un d'Rosina, 71 Glückspunkte, 50 Schrëtter gemaach. Wierklech nach, wann ee bedenkt, déi mannst Rübendénger gemaach, souzesoen. An gewënnt awer de Moritz. Op der zweeter Plaz 47 Schrëtt gemaach, déi meescht Rübendénger gemaach an dofir warscheinlech och nach déi zweet Plaz befestegt. D'Carlotta, et hat wuel dann awer net sou schlechten Optrëtt, 47 gemaach a ganz ganz knapp op véierter Plaz de Björn. dee wierklech Wanterschlof gehal huet an der Fundgrube a lo hei aus dem Wanterschlof erausgerappt gouf, extra fir iech am Let's Part dobäi ze sinn. Gi mer zréck, dréckt mer eng Kéier A, weise mech wat elo geschitt. Lo muss mer se eng Kéier all uklicken, dat se Experience Points hei kréien. Kann een déi eroplevelen. Ech hunn am Brawl hunn ech als op Level 50 gespillt vum Plastik. Hei maan ech net. Ech si frou wann de Let's Play elo scho eriwwer ass, mee ech hoffen dir bleift um Ball. Si hei ginn, si gi lo an d'Vitrinn gestallt, si sinn duerch. Ech hu gewisen, ech hunn déi 4 Amiibos gesammelt. Gëtt e Level Up hei nach fir d'Carlotta. Gléckwonsch, neues Outfit an du kanns en neie Gesiichtsausdrock erhalten. Erklären ech leit d'nächst Kéier, respektiv de Gesichtsausdrück, de kenns de vum Dokter Samsel vun New Leaf. Sou, du kriss och nach eng Kéier. Ah Gott, oh Gott. Muss ee ganz drop halen. Ja, mir werden se wieder herstellen. Dat sinn die Amiibo noch fir empfindlech non déi Customer. Voilà, da geet nach se fuere mat der CFL hei fort. Ech soe Merci fir d'Kucken. Ech hoffen dir bleift um Ball. Wann net, ech sinn net rosen op iech. Et ass net spannend nozekucken. Den nächste Part kënnt och warscheinlech Enn Mee. Ech kucken esou vill Méint wéi méiglech et dann duerchzespillen. Kucke mer natierlech wat nach fir Plastik annoncéiert gëtt vun Nintendo, mee ech hunn der nach genuch hei stoen. Sou, mir kréien nach e puer Käertercher hei zum Schluss. Wéi gesot, dat war et. Kommentéiert, wann der disliked. Ech sinn och mol net rosen op iech, well d'Spill net grad dat bescht ass. Ech spillen awer e bëssen aus Fairness, dat ech iwwerhaapt spillen, dat et Stonnen op menger Wii U kritt, well et um Gaming Café och net gespillt gëtt. Merci fir d'Kucken, bis déi nächst Kéier.